Manglan oiduna talairaba ningjaruba asa pumnamak mayol kanglabada karamba chetlana amuk kaidongbikini Mitlu pirang kangdraba thamoibu machet kaya thokna thugaibiramba matamdugi thauraba nangi waheidumadi manghanba ngamdana ngasishu lairi ahongba naiba matamna punshibu puningba maikai amada pukrabasu wakhalsida chushinduna laikraba mayek laraba shaktam amabudi kokhanba ngamdri Taraklanu yadraba Mitlu pirang se themduna achikpa ahing kayada amambaga marup oiduna awaba shingsi paudamnari Lord Krishna punshigi oina aigi mitmangdagi magi shaktam mami sam Krishna matik jadraba aigi punshivu awaba putlum shit hongat piram laga maikai khangdana mangkrabi mabu warauruba ngambagi thaunadumadi aingonda leitre kayada kankraba miyoibana khoigi chatnabise chatnabi nangna ngashidi lairaba kayagi thamoida hingningba fauhandre Ganbinaba kanasu leitraba pidolaba thawaisina amamba maikhuda tinduna miwa maisha leitraba laikoldu tamna chatkivana fare